Simpar tuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbahanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage, arah kebaktinta enda si pehaga Tuhan, si endesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, si persembahken me ulih peraninta si mehulina, selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap." Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 339 ayat 1 ras si peduaken. Kebaktin Minggu Kerja Rani enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa, mereken ulih pendahinta i bas Yesus Kristus si mpengasup kita mpersembahken kegeluhenta, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan, ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Kejadian 8 ayat 20. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 282 ayat 1 ras si peteluken. ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si endesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken, janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen. Rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Imamat 23 ayat 15 seh 21. Mari dage sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 459 ayat si pemena. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina, erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng iujungi. Siakuken kelepakenta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 76, ayat 2 ras si pelimaken. Erdalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25. Sikataken bujur man Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 232 ayat 1. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena si ibuat i bas Padan si Mbaru, i bas Kitap Roma bindu 12 ayat 1 seh 2. Bagenda Kata Dibata. Lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage, banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Pujin kemulian man bandu saja, Tuhan Dibata kami. Kam Dibata si Mada Kuasa, si mada doni enda ras kerina isina. Tuhu meriah ukur kami, malem ate kami, Tuhan, erkiteken kuasa keleng ate Tuhan, si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami i bas wari si badia enda. Banci denga kami muji nembah Tuhan. Enda pe sada keriahen ukur kemalemen ate man kami, tapi la kuh keriahen ukur kami, Tuhan, adi la kin kataNdu si ndemi pusuh kami kerina anak-anakNdu. Mari Tuhan, hadir Kam urapi kami, pasu-pasu i bas kami ertedeh ate guna ngaloken kataNdu gelah tiap-tiap kata si aloken kami erkelangken kemahenNdu pe banci pepaguhi kiniteken kami. Petetap pengarapen geluh kami bage pe mereken semangat si mbaru lako kami ngasup ndalani wari-wari kegeluhen kami. Kemahen Tuhan si percayakenNdu nehken kataNdu si dem alu kekurangen, Tuhan pake ia luar biasa, urapi ia jamah mulut lidahna gelah alu cara Tuhan tersehi kataNdu man kerinana kami, kami pe erkemenangen i bas minggu enda. Ngerana dage Kam Tuhan, pedahndu kerina kuasa si jahat gelah tuhu-tuhu i bas kataNdu pe kemenangen jadi sikerajangen kami. Ersikap kami ngalokenca, ndengkehkenca, sebab reh kami ngadap ertoto bas gelarNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta Mari sipepayo pustakata i bas pada si ndekah kitab Bilangen 15. Benaken ayat 17 seh ayat 21. Kitab Bilangen 15, benaken ayat 17 seh ayat 21 i jenda iogeken kami, radu ras kita ndengkehkenca. Nina kata Dibata. Undang-undang kerna persembahen. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh. Enda gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bangsana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Seh jenda me kata Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas minggu enda. Perlebe isapa kami kam kerina, mejuah-juah. Selamat wari Minggu. Selamat Minggu Kerja Rani. Kekelengen ni Tuhan, rikutken tema man banta si seh i bas Minggu Kerja Rani enda nina, persembahan khusus man Tuhan. Persembahan khusus man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan. Nuri-nuri kita kerna persembahan, terlebih persembahan khusus i bas paksa genduari enda. Enda labo hal si mesukah iakap kami. Engkai? Sebab fakta si idah kita, ketika isingetken persoalen pengajaren kerna persembahen enda, melala kalak si jungut-jungut. Adi ituriken kerna persembahen lit deba kalak, kai kin deba gereja enda? Sen lalap, sen lalap. Bage ka ialoina kita. Deba-deba ketika kita nuriken kerna persembahen, pengataken bujur, apalagi persembahen khusus man Tuhan. Nina meduit kin si anua, persembahen lalap si man turikenna. Baru denga lit perpulungen enda nungkun man kami nina kai, Pandita, situasi pandemi COVID-19 enda, stay at home nindu, stay at home kami. E maka pengalon pe bagi si kurang, kesejahteraan kami pe bagi si meserang enda iakap kami. Isuruhndu ka kami nehken persembahen man Dibata. Sekali enda persembahen khusus ka nindu man Tuhan, payo kin lah kami. Man sampaten kin Dibata? Kurang payo kin Dibata? Labo kin lah kami si man sampaten e? Kami nge enda si kekurangen e. Ate kami ngatakenca kekelengen ni Tuhan, cakap si bage, pengangkan si bage megati melala ialoken kita i bas si nterem nari, i bas perpulungen nari. Tapi la banci lang ate kami ngatakenca minggu enda, rikutken tema si seh man banta nina persembahan khusus man Tuhan. Akap kami, adi la isehken kami kata Dibata, la payo si ibahan kami kerna pemberitaan firman Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan, mari nulih kita kempak kai si jadi palas i bas kita nehken persembahen, i bas kita nehken kerna syukur, terlebih persembahan khusus man Tuhan. Telu bahan si jadi ogenta ndai i bas minggu enda. Isingetken kita kerna uga arusna kita ersembah man Dibata. Kai si jadi palas i bas kita nehken persembahan si pemena, ituriken i bas invokasio ndai si ibuat i bas Kejadin 8 ayat 20. Kai ituriken jenda? Turi-turin kerna Noah. Kenca dong keleng-lengen enda, igejapken Noah bahwa Tuhan sudah selamatkan ia ras isi jabuna, tetap ia lit i bas kegeluhen dingen mejuah-juah. Inget lagu nginget perkuah Dibata si mbelin. Nginget-nginget enda pe labo hal si mesukah, karna apa? Megati kita utang kalak si inget, utangta si inget ntah lang. Megati kita bagi si kataken kita ndai pasu-pasu Dibata, lupa kita, tapi idota si langa tersehi, si peinget-inget. Tapi hari ini Noah ngatakenca kai? Bage kenca keleng-lengen enda erbage rubia-rubia si bengket ku bas kapal si la pantangen rikutken aturen agama. Si nuduhkenca kai? Persembahan adalah bagian ucapan syukur, nggejap, nginget perbahanen Dibata. E dalanna maka isehken Noah persembahenna man Tuhan. Itutungna bulat-bulat jadi sada persembahen si ngena ate Tuhan. Si peduaken adi si pepayo i bas kai si ituriken Paulus i bas surat Roma 12 ayat 1 seh si peduaken, i ja tangkas ituriken Paulus kerna tanggung jawab kalak si enggo iselamatken, kalak si erkiniteken yang sudah Tuhan tebus lunas alu darah Kristus. La banci lang situhuna kalak si enggo iselamatken enda ngendesken dirina, la hanya erta-ertana saja, la hanya kiniliten geluhna, tapi lebih dari itu, kai dage si mehargana siakap genduari, la banci lang, hidup itu yang paling berharga. Adi ipindo gurari mulihi kegeluhenndu ibereken man aku nina, ngasup nge kita mereken kekelengen ni Tuhan. Menarik akap kami, adi si inget ilustrasi KAKR. Ketika Yesus berulang tahun, biasa kalak erulang tahun enda si reh maba kado, sekalenda terbalik. Si reh ngaloken kado, Yesus yang ulang tahun, kai kap si lakoken si nterem ndai, si pan-pan randana ia je kerina, si pan-pan dahinna ia je kerina, sampe nina Yesus, "Enda ia kado pemeteh, apai kam si perlu idudurkenna?" Erkite-kiteken si pan-pan dahinna sada pe la lit si ngalokenca, la lit si nulihkenca. Ribut arah ja, ribut arah je, si ban cakapna ia kerina, iulihken Yesus kado enda ndai. E maka tah la kin nterem merhat kado pemeteh enda atena, buatna ka. Enda sukacita, enda keriahen ukur, apai kam si ngalokenca nina, e pe la lit si megikenca, si nulihkenca pe labo lit. Piga-piga kado kam si ibereken Yesus, damai sejahtera, luar biasa si iberekenna, kena kelengen pe iberekenna. Sada pe la lit si ngalokenca, dungna kai? Acara perayaan ulang tahun dung me mulih kerinana. Pagi kenca mulih si nterem ndai, sekalak anak si kitik denga kal reh ia dahina Yesus. "Kai atendu, nakku?" nina Yesus. "La gia ndai lit si ngalokenca kadondu ndai, Yesus, aku ateku nehken kado man bandu bas ulang tahunndu." Berekenna sada kotak kitik. Bage kenca lawes anak si kitik ndai, kai kapndu isina? "Sisa umur geluhku buat Tuhan." Ate kami ngatakenca kekelengen ni Tuhan, ilustrasi, walau hanya ilustrasi si idah. Tapi maknana lah si buat, seorang anak yang masih kecil, ngasup ia mereken sisa kegeluhenna. Terlebih kita genduari orang tua, ada yang sudah saitun, lit deba enggo ka lebih 60 tahun, 70 tahun umur geluhta. Sanggupkah kita katakan, "Tuhan, aku berikan sisa hidupku kepada Tuhan"? E si imaksudken Paulus ndai. Alu bahasa si deban situhuna, ketika hak istimewa sebagai anak Allah ibereken jadi sikerajangenta, situhuna si enda senantiasa diikuti oleh kewajibenta. Hiduplah untuk Tuhan. Em persembahan si nggeluh si ngena ate Dibata. La hanya kiniliten geluhta enda ngasup kita ngendeskenca, tapi dirinta untuk Tuhan. Kai kin dirinta enda? Pemetehta guna Tuhan. Gegehta guna Tuhan. Perukurenta guna Tuhan. E si imaksudken persembahan si nggeluh, si ngena ate Dibata. La banci lang orang yang setelah diselamatkan, ditebus lunas dengan darah Kristus, sanggupkah engkau mereken dirindu jadi persembahan man Dibata? Mulut menjadi berkat, menguatkan, menghiburkan orang lain. Labo cakap si la megiken kalak si erbahanca gendek ukur kalak nganan kita. Lagu langkahta lagu langkah si mehuli, si ngena ate Dibata, ngena ate kalak si deban. Itu yang dimaksudkan hidup, e maka endeskenlah kulanta man Dibata selaku persembahan si nggeluh, si ngena atena. E si itegasken Paulus. E maka situhuna ketika kita melakukan kebaikan, sisehken pengataken bujurta, persembahenta i bas kegeluhenta, labo gelah kita ipasu-pasu, salah. Kita reh ku gereja beribadah muji Tuhan bukan supaya kita diberkati, tapi lebih daripada itu, erkite-kiteken enggo leben kita ipasu-pasu. Enggo leben kita ikelengi Dibata i bas kegeluhen, e maka patutlah orang yang merasakan cinta kasih keselamatan ncidahken ka kerna ulih pengataken bujurna alu ngendesken dirina jadi persembahan si nggeluh. E maka kekelengen ni Tuhan i bas paksa enda, adi sinen ka kerna palas si petelu, 21. Tangkas ituriken Tuhan, inilah peraturan, undang-undang si ate Dibata isehkenNa man bangsa Israel, erkelangken sekalak Musa. Ingat, peraturan enda rehna i bas Tuhan nari, bukan dari Musa. Kai nde ikatakenna e me kerna nehken persembahan khusus man Tuhan, bukan pengajaren kerna khusus nehken persembahan, berbeda. Persembahan khusus ras khusus persembahan itu berbeda. Ate kami ngataken segelah kita pe ngasup kari perpulungen Tuhan kerina melihat, adi bage di dalam semua persembahan-persembahan si sehken kita, ada persembahan khusus man Tuhan. Menarik akap kami bahan sekalenda. Erkite-kiteken kai? Ituriken ndai jenda si mereken aturna Dibata. Kai ndai isi aturna jelas iturikenna ayat 19 ndai Bilangen 15. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ia reh jadi sada persembahan khusus. Apa menariknya nats ini? Ate kami ngataken kekelengen ni Tuhan, sendalanen ras nats enda, tole ituriken i bas kitab Ulangen 26 ayat 1 seh 10 nina, iperentahken Tuhan maka Israel harus mempersembahken ulih si pemena i bas ulih jumana nari. Si e me jadi tanda kita genduari sebagai persembahan kerja raninta. E maka tole pe i bas Imamat 23 ayat 21 ikataken, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibata. Kam ras sinur-surndu arus ngikutken pedah enda serasa lalap, subuk i ja pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Kekelengen ni Tuhan, tiga palas yang menarik si mpegegehi kita untuk kembali mengerti uga kin ersembah, nehken persembahan man Dibata. Ulanai min kari salah pengakapta kerna persembahan si megati isehken kita man Tuhan. E maka i bas jenda banci piga-piga poin si ibuat kita si pemena kepeken sesuai ras kai si ituriken invokasio. Nehken persembahan itu adalah ucapan syukur. Ingat, nehken persembahan adalah ucapan syukur. Adi ucapan syukur ise ipehaga, si merekenca ntah si ngalokenca. E perlu ngentenget kita. Sa pernah sekali jadi sekalak bapa menarik akap kami kesaksian geluhna. Ia sekalak si tutus i bas pengenehenen manusia, ku gereja ia lalap si lampasna. Mulih ia lalap si melauna. Setiap ke gereja dia duduk di sebelah bangku paling ujung, sebelah depan. Mulai pemena kebaktin sampai dung kebaktin, dialah orang yang paling semangat beribadah. Kuakap la lit kalak bagi ia, semangatna kebaktin. Sampai-sampai sekali jadi sekalak anak permata, anak perana, mamang tina, mantap kal bulang e, mantap kal laki e, atena. Tiap ku gereja ia si lampasna, e maka labo kunduli kalak bangkuna. Tiap ibadah semangat luar biasa ia, labo sekali pe unduk-unduk, bahkan ayamen pe labo idahna. Mantap kal bapa enda atena. E maka mulih gereja nari jumpai anak perana ndai ia, anak permata ndai, "O ulang, o bapa," nina. "Aku mantap kal kuakap kam. Ku gereja kenca kam semangat kal kam. Kam si lampasna reh, kam si melauna mulih, la sekali pe terkunduli kalak inganndu kundul," nina. "Kai nge bandu rahasiana, bapa?" nina anak perana ndai man bana. "Kai kapndu," nina bapa ndai, "tehndu kin kempu, aku mantap kal kuakap gerejanta. Kutatap kenca kuarah lebe malem kal ateku engkai. Oh, mimbar gereja, aku kap nai si merekenca, aku kap si ngelitkenca, sumbangenku kap," atena. "Tatapna ka ku kanan ku kiri, tembok gereja pe adi la kubereken cetna, la kap ganti sambar warna gereja e. Bangku-bangku e pe bekas pemerengku kap enda, sumbangenku kap ku gereja. E maka aku ku gereja kenca malem kal ateku mis kuidah, ah, pemerengku, eh, pemerengku, oh, pemerengku. E maka taruh ngenen-ngenen kai nge deba kubereken ku gereja ateku, belum e kap ndo kungunduk-unduk," nina. Kira-kira kekelengen Tuhan pas nge bage cara kalak ersembah? Ula min persembahenta enda bagi jadi kebanggaan diri kita. Lanai Dibata si ipermuliaken kita, e maka sekalenda tangkas isingetken ingat. Persembahan adalah ucapan syukur. Bukan supaya, tapi oleh karena. E palasta. E maka sigejapkenlah ketika aku nehken persembahenku man Tuhan. Apakah supaya aku diberkati atau karena aku sudah terlebih dahulu diberkati? Ucapan syukur la untuk pehagaken manusia, tapi pehagaken Tuhan. E maka sipeduaken i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, kepeken la terjengka ertake nilitenta saja si man sehententa man Dibata, tapi lebih dari itu kegeluhenta. Ingat, hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus yang hidup dalamku. Adi la kin bekas penebusen Kristus nandangi kita, lo sada pe kita njuah-njuahen genduari, e maka sigejap min. Apa adanya aku hari ini, Tuhan, semua oleh karena kasih setia Tuhan. Alu bage kalak si gejap bekas keleng ate Dibata, perkuah ate Dibata kap kegeluhenku enda. E maka ia ngasup ngendesken kulana jadi persembahen si nggeluh. Adi la deban bage enggo maut jadi sikerajangenta. Tapi oleh karena kasih setia Tuhan, kebesaran Tuhan, keselamaten, kegeluhen rasa lalap, e si jadi sikerajangenta. E maka bas paksa enda kekelengen ni Tuhan si peteluken. Adi ndai syukur si peduaken, kegeluhen jadi persembahen si peteluken sue ras bahanta sekalenda nina. Sue ras temata ikatakenna maka, sehkenlah persembahen khusus man Dibata. Persembahan khusus man Dibata. Ate kami ngatakenca i bas pendahinta, ingetlah, maka ada bagian Tuhan, labo baginta saja ngenca. I bas kerina si ialoken kita, ingatlah Tuhan punya bagian. Ketika Tuhan punya bagian, Tuhan minta. Jujur, meriah min atendu merekenca mulihi jangna. Ketika Tuhan minta bagiannya, apai sikerajangenku, nakku? Tuhan la mpeligai asa kai sikerajangenna. Tapi ate kami ngatakenca ketika Tuhan minta bagianna, menarik akap kami kekelengen ni Tuhan, megati kita, sialoken kita si pujut kerina. E maka enggo mesera siakap nehken sikerajangen Dibata. Tuhan tidak meminta, bukan karena kita mengucap syukur maka sisehken. E si menarik bilangen e bahan khotbahta. Bukan karena kita sigejapken Dibata enggo nebusi kita maka sisehken persembahan, bukan. Itu adalah persembahan yang biasa sibereken kita, apakah bas kebaktin Minggu, apakah i bas perpulungen jabu-jabu, atau pengataken bujurta erkiteken rani lit peraninta si deban sidatken pasu-pasu, tidak. Tapi hari ini tangkas perentah Tuhan ngatakenca, sehkenlah persembahan khusus, labo iba-iba. So megati perpulungen enda kenca lit ibana tak kakina si alokenna maka pang ia nehken sikerajangen Dibata. Tapi hari ini, lebe serapken sikerajangen Dibata. Ini maksud firman Tuhan. Lit enggo bage carata nehken sikerajangen Dibata. E maka menarik akap kami, berbagi cerita kami ras perpulungen, ning kami bagenda. Seandainya erdahin ras kapndu kita melala sidat ulihna, kupindo baginku man bandu, uga me kira-kira mberat ukurndu merekenca, ning. Ih, adi enggo kualoken pandita, pindondu dekam mberat kam kuakap, nina, kita balikkan, ning. Kutahani sikerajangenndu la kubereken man bandu, uga ka nina ukurndu, ningku. Enggo ka beraten pandita, nina. Maksudna, ketika Tuhan minta bagiannya, sitahani, adi kam pe mberat ukurndu, Dibata uga ka nge kapna natap kita si enggo ipasu-pasuna. Tapi lebih dari itu, ate kami ngatakenca ingat, si aloken kita, arah pendahinta, perulihenta enda ada bagian Tuhan. E maka, megati ban kami ilustrasina, ketika seorang tukang parkir bas hotel, hotel mewah inganna erdahin e galang gajina. Engkai maka galang gajina? Ban melala kalak si nginap bas hotel ndai. Asum reh kenca kalak ermobil ntah erkai ia berekenna, "Ini kuncinya, atur parkir motorku," nina, mis babana ku garasi sikap banna. Banci jadi piga-piga wari kalak nginap i je, banci jadi berminggu-minggu kalak nginap. Mantap kang kap motor kalak enda ndai. Tupu inangkihina, ntah kai lah gia merekna. Ntah beh kang kap das dia nikmati itu. Ntah beh naik motor kalak, terlebih gajina pe erdalan, isi jabuna pe ngaloken nakan perpanganen arah pendahinna, seh waktuna mulih si puna mobil ndai. Ndarat ia bas hotel nari, kai kap nina, "Apai kunci motorku ndai?" Mulih ateku, kira-kira adi kita jadi tukang parkir ndai mberat nge siakap mereken kunci motor kalak ndai. Enggo ka banci sinangkihi segala jenis mobil kapndu, ntah beh kuga gia dasna kap dia percayakan itu untuk kita. Tapi ketika mulih ia, kuncina je pindona. Lo siakap sikerajangenta kunci motor kalak ah ndai pe. Em ertina persembahan khusus man Tuhan, bukan karena engkau mengucap syukur. Ingat, melala perpulungen enda, ban ngataken bujur pe balina ah, Pandita. Tidak. Hari ini firman Tuhan kembali ingatkan kita kerina, termasuk kami pe, ada bagian Tuhan i bas sikerajangenta enda. Ula lupa, jangan dengan berat hati, endeskenlah man Tuhan. Terlebih kekelengen Tuhan i bas paksa enda, pernah nin i tengah-tengah kutanta pe enggo mulai idah kami, terlebih runggunta Tiga Binanga sekelewet. Me enggo mulai-mulai rani buah jaungta. Kira-kira rega sekai nge ndia? Tuhan tidak persoalkan harga berapa itu. Tuhan tidak persoalkan piga ton, piga sak pupukna, tapi ingat, ula iba-iba me berekenndu man Tuhan. Lebenlah serapken sikerajangen Dibata. Sebab kai? Tangkas ikataken, kalak si la nehken peraturen enda, ogendu kari kelanjutan kitab Bilangen. Ikatakenna ayat 24 seh 29, adi ia kalak Israel, ban la angkana, la lit si nehken kata, la dalankenna, la berekenna persembahan khusus man Tuhan, atau orang asing ia erkiniteken ngaloken Dibata jadi Dibatana, la isehkenna. Lit denga kap dalanna, ialemi salah dosana alu persembahan tuntungen si iberekenna, persembahan pengampunan dosa. Tapi, ogendu ayat 30. Tapi kalak si erbahan dosa alu sengaja, kalak Israel ntah pe kalak asing, ia ersalah erkite-kiteken megombang man Tuhan, arus ibunuh. Ingat, kalak si la ngendesken bagin Dibata, megombang kap man Dibata. Pas bagi kita ras temanta ndai si kuali, temanta si tahani sikerajangenna, megombang man Dibata. Allah memerangi orang yang congkak kepada-Nya. Tangkas ikataken. E maka bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, enda la banci la isehken kami. Pertanyaannya di depan, Pandita, pandemi bagenda sangana mesera iakap kami. Apakah kami harus nehken persembahan khusus man Tuhan? Kita sendiri menjawabnya melalui firman Tuhan si ialoken kita. Biarlah perkataan firman Tuhan lanai erbahanca lit si jungut-jungut, sen lalap, sen lalap. Biarlah melalui firman Tuhan lanai lit kalak si merasa ketika ituriken ketuhu-tuhun kata Dibata kerna persembahan, iakapna meduit si nehkenca. Firman Tuhan mereken kerna pengertin si mbaru man banta, alu bage kerja rani minggu enda. Sada pengataken bujurta man gereja, karna gereja mengaturken kiniulin gelah ula min kita la ndalanken peraturan Dibata. Kita bersyukur BP Runggun kah, pertua diaken kah, iaturkenna kerna pepulung persembahan kerja rani enda, sebab adi la iaturken, banci jadi ayat 30 enda sikerajangenta man peraninta. E maka, mari sitotoken, terlebih i bas peranin si enggo ialoken kita deba. Deba lenga ka nimai-nimai paksa rani, buat janji di dalam hati. Sikerajangen Dibata asa kai nge kuulihken man baNa, bukan memberi. Labo enda persembahan, tapi satu kewajiban si la banci la. E maka persembahan kerja rani labo bahan-bahanen manusia, labo bahan-bahanen pandita, apalagi bahan-bahanen BPMR, tidak. Itu adalah bahanen Dibata si man sehenkenta. Alu bage i bas nehkenca pe, meriah ukurta, dingen malem pe ateta. Terpuji gelar Tuhan i bas kataNa si ialoken kita, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Terpuji Kam Tuhan i bas kataNdu si ialoken kami wari enda. Pengangkan si mbaru erpalasken kataNdu, e min si nerangi pusuh kami. Adi selama enda lenga pas cara kami ersembah, terlebih nehken persembahan khusus man Tuhan. Tedeh ate kami, Tuhan, arah kata Dibata si ialoken kami wari enda. Terbuka hati kami, guna nehken bagin Dibata si lit i bas kami. Alu bage, kami lebe ndatken kesangapen dingen kejuah-juahen, ulih kami nehken kerna sura-sura Dibata si enggo isehkenNdu man kami. I bas gelarNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, ertoto kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari dage siakuken pengakun kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras, aku tek man Dibata. Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari enggo erkeke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, seh me paksana, mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas ngendesken persembahen nina, "Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu." Erpalasken Kitab Ulangen bindu 16 ayat 16b seh 17. Tupung siendesken persembahenta, mari rende kita sipuji Tuhanta, Kitab Ende-enden 386 ayatna si pemena. Mari ertoto kita kerna persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Kam Tuhan Dibata si enggo masu-masu kami, si enggo nelamatken kami i bas Kristus Yesus. Meriah ukur kami, malem ate kami, sebab bekas pemasu-masu ni Tuhan wari enda igejapken kami erbage-bage pemerenNdu seh ku tengah-tengah kegeluhen kami. E dalan kami metedeh ate guna mpermuliaken Tuhan, mpehagaken Tuhan i bas pemerenNdu si enggo ialoken kami. E dalan kami nehken persembahen pengataken bujur kami i bas wari si badia enda. Tuhanlah si masu-masu, Tuhanlah si pebadiakenca, gelah si enda kerina banci jadi sada pengataken bujur si ngena ate Tuhan. Terlebih Tuhan igejapken kami, iukur-ukuri kami, ipenanam-nanam kami uga belinna keleng ateNdu si enggo ialoken kami. Lenga kal pemena metunggung, kai si ipersembahken kami rikutken pemerenNdu si mbelin si ialoken kami. Metedeh ate kami, Tuhan, ngendesken diri kami man Tuhan, jadi persembahen si nggeluh si ngena ateNdu. Pake kami jadi alatNdu, arah pengerana kami, lagu langkah kami, cara rukur kami, tuhu-tuhu ncidahken kerna kemulian Dibata nandangi sekelewen kami, terlebih nandangi diri kami pribadi lepas pribadi. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto pe kami gelah kerina si lit tading i bas kami, tole ipasu-pasu Tuhan, rengasupna kami ngejapken hikmat Tuhan si hadir ku tengah-tengah geluh kami gelah rengasupna kami ngelaken keleng ateNdu tole. Tuhan, i bas syafaat kami ertoto kami, rikutken kataNdu si ialoken kami i bas minggu kerja rani enda. Meriah ukur kami, Tuhan, i bas pemasu-masuNdu si ialoken kami. I bas banci kami ngerdangken benih dingen seh paksana banci ka, Tuhan, iperani kami. Tuhan, petetap pusuh ukur kami gia genduari, i bas bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, langa gia iaturken gerejandu guna ngendesken persembahen kerja rani enda, tapi kami lebe si pulung enda pribadi lepas pribadi i bas kami nggejapken pemasu-masun Tuhan i bas peranin si enggo ialoken kami. Ajari kami, Tuhan, gelah la kami jadi sekalak si la tuhu-tuhu ncidahken si ngena atendu. La kami muat bagin si harusna jadi bagin Tuhan. Tapi Tuhan, erpalasken katandu si ialoken kami wari enda, ngasup kami, Tuhan, nehken kerna janji iman, nehken persembahen kerja rani kami, gia i bas waktu si tepat pagi iaturken runggun gerejandu, malem ate kami, i bas kami nehken bagin Dibata si ipercayakenndu i bas kami. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami bas paksa enda gelah tetap Tuhan katandu nggeluh turah dingen erbuah i bas diri kami, seh maka ngasup kami tetap setia i bas situasi si uga pana pe. I bas la bagi ukur kami, kami tetap mengucap syukur, seh maka si la bagi ukur e Tuhan ubahken menjadi bagi ukur nandangi kami. Bage pe i bas kekoten kami, Tuhan, pegegehi kami, gelah tuhu-tuhu Tuhan tetap teridah kehadiran Tuhan ergelahken kami kalak si deban si naksikenca pe kemenangen jati si kerajangenna. Tuhan, iberekenndu gegeh kesehaten nandangi kerina perpulungenndu. I bas ketedehen ate kami guna banci pulung ersada i bas rumah pertotonndu, i bas perpulungen jabu-jabu kami, tapi situasi langa memungkinken nandangi kami. Tapi tetaplah Tuhan i bas jabu-jabu kami pe, kemulian Dibata tetap hadir erkelangken kami. Tetap kami muji nembah Tuhan i bas persadan kami, i bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Tek kami Tuhan, adi genduari kami harus berdamai dengan virus corona. Uga kerna new normal si harus iberlakuken nandangi kami pepagin Tuhan. Tuhan, pake kami jadi alatndu. Pake kami jadi saksindu, erkelangken kami daging kula si erkemenangen, maka pertendin kami pe tetap erkemenangen guna naksiken sukacita kemulian Tuhan nandangi sekelewet kami. Pelayanan-pelayanan i bas gerejandu, kerina serayandu pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Alu bage Tuhan tuhu-tuhu. Aminna pe batis ruang waktu sempit nandangi kami guna banci ersaksi, tapi kuasa Dibata erbahanca si enda kerina, la erbahanca kami la nehken kerna sura-sura Tuhan i bas pemberitaan kami. Pasu-pasu Tuhan jabu-jabu kami kerinana. Sada perarih si keleng-kelengen. Bage ka pe Tuhan, Tuhan si masu-masu alu cara si luar biasa. I bas lenga ngasup kami Tuhan ngukurkenca, tapi tek kami berkat Tuhan erbahanca anak-anakndu i bas pengurapenndu ndatken antivirus corona enda. Alu bage, waktu yang tepat Tuhan aturkan bagi kami guna tole ncidahken kuasa kemulianndu i bas persadan kami. Ketedeh ate kami, sura-sura kami, pengarapen kami, ngendesken kami ku bas tangan Tuhan saja. Tek kami, ketika kami erpengendes man bandu, mindo man bandu, la ndigan pe kami kecewa. Jadilah si ngena atendu labo peraten kami, sebab reh kami ngadap ertoto bas gelarndu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta. Kai si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahndu alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man bandu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai si jadi tekadta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsana, kai ndia tanggung jawabta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemerendu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Sipegegehi perpadanenta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta 425, ayatna si pemena. njujungi dage kebaktinta, alu radu ras kita melasken pertoton si iajarken Yesus kempak ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia. Jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberekenNa kam ringan i sekelewet delengNa si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu.